ketahui olehmu bahwasanya dunia itu seteru bagi Allah, musuh bagi Allah, dan seteru bagi aulianya Allah, dan bahkan seteru bagi segala seterunya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka makna dan maksud seteru ini dunia bagi Allah ta'ala itu bahwasanya dunia memutuskan ia dunia akan jalan kepadanya Allah atas aulianya. Dan dari karena yang demikian itu tiada menilik Allah kepadanya dunia selama dan saat menjadikan ia Allah akan dunia. Jadi kenyamanan dunia ini sebenarnya hikmatnya Allah mengolahkan sagan menyamanakan kita beribadah. Dan jangan sampai kita itu ada masalah dalam kehidupan dunia. Logikanya saat kita pakir datang anugerah dan rezeki, nyaman seharusnya beribadah. Nyaman berzikir, bertasbih, sembahyang, mengaji Quran. Nah, kenyamanan dunia itu hikmatnya mempermudah aturannya lawan kegiatan ibadah kita. Tetapi kebanyakan daripada manusia yang pada awalnya kada berisi masalah hidup, ya jerulun bahari biasa aja, kada belampu, kada beledeng, biasa aja, santai aja, baju seadanya, biasa aja, kada ada masalah. Nah, saat kada ada masalah, ya itulah yang dikehendaki. Nah, harusnya benyaman dunia tetap kada berisi masalah, bahkan harusnya bertambah lagi beribadat nyamannya, lancarnya, harusnya. Tapi faktanya semakin datang nyaman dalam kehidupan, semakin datang mewah dalam kehidupan dunia, semakin orang yang asalnya dahulu kada merasa diisi masalah timbul nengaya merasa diisi masalah. Timbul takutan miskin, semalam-semalam miskin tuh dikawani aja, semalam-semalam miskin tuh biasa-biasa aja. Tapi imbahnya datang dunia nyaman, mewah, canggih, semakin datang berjurut dalam hidup kita, timbul kita takutan miskin. Aneh juga. Bahkan saking takutannya miskin, kita tambah waktu becari bertambah waktunya. Ya jerulun lan Habib, bahari jam 5 sore ampihan dah orang begawi dunia, tinggal mengurusi anak aja lagi nang balum mulik, mencari limbelon, mencari ayam, sepalih mengukur ayam, sepalih mencari anak. Kenapa parak maghrib berkumpul di ujar orang bahari surau, musola, langgar atau masjid sama sekali? Karena diadakan wadah kedudukan tuan guru situ bepender rukun wudu, rukun sembahyang, masalah agama tadi pak. Maghrib kada bemek-mekan langgar, lampunya bang tembok aja paling nyarak strongkeng itu paling nyarak tuh, terbakar ganti ulang anunya apanya tuh, kainnya nih tuh digantung pinatarang langgar strongkeng. Isa mbah tuh bang bulikan kadep kampung santai aja, santai banget. Subuh jam 4 ada sudah nang turun ke batang, baik mandi sunat atau mandi wajib, begawi jam 5 tak kumpulan. Sekarang karena takutan miskin, jam kerja ditambah sampai tengah malam. Coba pikirkan, coba pikirkan. Akhirnya sibuk membuat kita kada patuh lagi lawan pula dan keluarga, kada terdapat lagi lawan pula dan keluarga. Harusnya benyaman dunia, benyaman juga beribadat. Bahari aja sakit nangaran kita tuh bisikuitan diantar ke wadah sepupu, nina anakku ngarannya ini, ada lagi adiknya bertiga karena didapatkan pulang terkumpul keluarga. Apalagi pulang bila bepangan kanan seminggu tuh rame sudah beli caw, si kongbo pisang, si kongbo anu tungkol, si kongbo iwak, si kongbo baras. Nama pangan tenan kita tahu kisah rame, oh mana sepupu mana marina. Kenapa? Mereka hidupnya, hati mereka bahari itu hendak cukup hajat. Sekarang masuk racun dunia, hendak sugih lawan hendak mewah. Nah ini belainnya hati wayah ini. Lalu gara-gara hendak sugih banyak bisi duit, hendak mewah bisi harta, sampai jam 12 jam 1 masih bercari dunia lagi. Bahkan kadang-kadang laki lawan bini ini untung-untungan hari Sabtu hari Minggu berdapat tuh untung-untungan.
mun sama-sama kada hawar hanyar berdapat, munnya sama-sama hawar paring berdua kada dapat laki bini. Jangankan lawan sepupu, lawan bini kada terkumpul. Jangankan lawan sepupu, lawan anak kada ingat lagi kelas berapa sekolah. Saking putusnya silaturahim. Hebat dunia, hebat, sangat hebat dunia, meracuni, membunguli bubuhan kita. Nah, orang-orang yang saking super sibuk, maaf buat super sibuk, iya nang, jangankan menuntut ilmu sembahyangin kada lagi. Jangankan lawan kawan, lawan bini, lawan anak gin kada terkumpul lagi. Akhirnya nang rancak terkumpul lawan rekan kerja. Makannya di warung lawan rekan kerja. Sanayan Selasa, Arba, Kamis, Jumat. Lawan bini bang jarang makan timbang. Timbul asa patuh, asa akhlak, timbul berselingkuh. Nenek, hebatnya dunia. Dunia itu hebatnya memutus dan memisah. Yufarriqu bainal mar'i wa zawj. Aturannya makin bercanggih, benyaman, bermewah dunia, makin nyaman beribadat. Dahulu dia nyaman beribadat, kenapa sekarang bengalih? Jawabannya, dahulu orang hatinya asal cukup, sekarang hati telah berubah. Nah panang berubahnya, asal cukup berganti menjadi handak sugih lebih pada orang, handak mewah lebih pada orang. Lalu lagi dibawahi jawabannya sibuk, dibawahi berkumpulan haur, dibawahi ke majelis ilmu masih ada gawian, selalu kayak itu. Syaghalatna amwaduna wa anfusuna. Nah mudah-mudahan berarti supaya sejarah lama terulang kembali, walaupun susah memulihkan sejarah lama itu susah dibulikakan. Nang rami berkumpulan malam, apalagi dunia sudah tarang, malam sudah berlampu, baginya nyaman berkumpul sama keluarga. Memulihkan itu jawabannya hanya satu, tanamkan di hati lawan dunia ini asal cukup. Cukup. Parut kita ini seapa gerang gonolnya segan dibuat nasi. Gonolnya parut kita ini seapa gerang? Sekawah kah? Ada juga kok. Hendak membuat sekawah kah? Sederung kah baju dalam parut ini dibuat? Ada juga kok. Awak kita ini makai baju 100 lembar kah? Hanya turun saruan? Ada juga kok. Paling gancang kita berbaju. Imbah baju kaos dalam, gamis, paling jas atau jubah. Udah. Nang di dalam nang ini, jawat, katok, tapi. Nah ada juga nang ada sing sawatan. Katok aja. Nah ada juga nang kada sing katokan tapi aja takutan humap. Memang asal satu kok aurat. Dan sembahyang saat betapih aja tanpa katok, tanpa cawat, mun dari bawah aja melihat aurat kada batal sembahyang. Yang batal itu dari atas dan dari samping. Kalau sembahyang di atas tingkat kedua, pian lewat di bawah, urangnya kada sing cawatan, kan pasti kelihatan. Batal lah sembahyangnya ada karena min asfal, melihatnya dari bawah. Ayo. Asal cukup. Nah lantaran sudah tuntutan dunia yang kita giring, hendak tersugih pada orang, hendak temewah pada orang, bercari sampai jam 12 malam hanyar balik. Kena pulang guring setumat aja, baluman lagi subuh bersiap pulang turun. Ya nang abah nih sebelum subuh turun begawi, bulik tengah malam, anak ini kada pinandu lawan kuitan hebat. Ya saking dunia. Sampai manakala datang ke sungsung sore nih, jadi kena anak mama ada orang belang, padahal abahnya. Nah oleh karena itu kita yang pandai-pandai mencukup-cukupakan dunia ini datang, jangan diulah masalah, jangan. Malah dunia ini datang menjawab masalah. Hari aja orang nyaman beribadatan, terus sekarang kenapa jadi ngalih beribadat? Rumah singgonolan sudah mobil 5 buah, banyak duit sudah, tapi kenapa ada sawat beribadat? Karena jawabannya inya hendak tersugih pada orang, inya hendak temewah pada orang, dan nang hendak tersugih pada orang dan hendak temewah pada orang kada pernah berhasil dalam hidupnya. Kenapa? Karena ada nang tersugih pada inya cari pulang duit, banyak pulang duitnya, rasanya sudah di kampung inya menang, inya nang tersugih pada orang, sekalinya ke sebelah kampung ada pulang nang banyak duitnya pada inya, cari pulang duit, akhirnya mencari terus dan kada pernah dia terpuaskan dengan kemenangan. Tidak pernah. Bisi paling mewah harta sudah, kayaknya ada lagi nang harap pada seorang. Dan jangan pulang, wah ini paling gancang sebulan merek berganti. Pulang setengah tahun juga merek bergantian sudah. Sasah pulang, buang nang hanyar, ganti nang lebih hanyar. Ada lawas setengah tahun datang pulang merek hanyar, berganti pulang. Kapan kita menang untuk mewah? Babila hendak menang kalah harus. Sibuknya iya. Kita nang menyudah. Sekarang logika aja nah, 100.000 untuk si kurang cukup pada makan. Asal cukup aja kalau lah. 100.000 sehari.
seberapa aja duit bertambah tetap 100.000. Nah itu ngarannya pandai memprogram kehidupan. Itu maksud. Jangan tertipu lawan duit yang banyak. Lalu pambah duit banyak, lalu lagi banyak juga makannya. Karena wayah ada duit lalu ke umat. Nah ini program datar aja. Jangan 50.000 tahan aja 50.000 tuh sampai ke mati. Biar jet itu naik sampai 750 triliun. Karena apa? Labihannya ini nang dibagi-bagi. Kalau kita sagan pribadi kita beli harta yang banyak, kita beli barang yang mewah, kita pakai, kita gunakan, itu sagan waris. Itu sagan waris. Bila kita mati, benda mewah nang di rumah kita itu bagian sudah waris. Satu. Nang kedua, mun sagan pribadi, nang kita makan, kita minum, mulai dari mahal makanannya, mahal minumannya, hasil yang kita makan tadi, maaf, ujungnya jadi tahrik. Itu aja. Ada lebih. Jadi mun sagan pribadi, satu entah waris atau jadi tahrik. Nang sagan pribadi nih. Nah, amunnya bujur mementingkan pribadi, baik nang pribadi bujur, yaitu sagan akhirat dana kita. Nang sisanya ini nah, makan tetap 100.000 misalnya, ini makan belum listrik, belum ledeng lah. Kita ini bicara makan. Nah, datar aja. Orang kayak apa lihat akannya. Kalau apa juga makan tuh yang penting kenyang, ada perlu mewahnya. Kalau apa makan harus daging onta. Kambing ada kepala sapat piring sama wadahan pipirikan itu nih kan, buat diperawit 5 gigi. Terima beres. Buat buru-buru di atas nasi. Biar mang kada kuah. Makan sawat 3 piring kadang Kawam sudah takbir, kawam berzikir, kawam ibadat, apa ngalihnya? Cuma hendak jual larang. Silahkan mun ada duitnya. Tapi mun kada baik seorang datar aja, datar sampai ke mati. Kita nama atur dunia, bukan dunia nama atur kita. Kita nang jadi bos, bukan dunia nang jadi bos. Nah ini, lalu gara-gara hendak tasbih pada orang, hendak mewah pada orang, pas saya padat berjalan menuju ibadah, karena kawa, nggak kawa, sembahyangin, karena apa? Sibuk, ada sawat, berzikir kita, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, firdaus, gitu jalan semua, mana wirid dadak, jauh lalu mengaji Quran, jauh lalu wirid, jauh lalu berzikir, kenapa? Ya karena sibuk, kenapa jadi sibuk? Hendak tasbih pada orang, hendak mewah pada orang, hendak bagus pada orang, hendak canggih pada orang, itu dunia seperti anda. Amun cukup aja nang dicari, selesai sudah cukupnya cukup tuh ada banyak. Mun nyata sugih, nah ya nak kasih dapatan, mun mewah ya nak kasih dapatan. Nah jadi ini generasi muda, kita tanamkan di dalam hati kita, hidup di dunia ini hendak cukup, bukan hendak mewah. Nasibnya pulang tuntutan dunia. Kita rumah sederhana, lalu dibangun di kampung kita rumah mewah, rumah ujar nang buhan pembangunan, ini merusak. Keindahan rumah kita ini bagus jangan kulin, cuma ngaran kulin bahari dibangun permanen di sini beton mewah. Sekalinya kita timbul di padahakan kulot, padahal kuat gempa bumi itu di Arab kita kena. Tapi ngaran merusak pemandangan, dihancur rumah kita, ganti nang lebih mewah lagi. Tuntutan dunia membuat kita kalang kabut berpikir. Ditambah lagi penilaian, oh ini kada bagus sebuah rumah nih, kalau ini nang kada bagus. Kada bagusnya di mana? Nih rumah orang halal, bangunannya halal, han pulang nih. Nah mudah-mudahan dina anu-anuman nih. Yang penting bah HP sudah. Nah pergerak anak HP mewah, kalau bisa juga tuh menggunakan SMS kan bisa, memikirkan bisa, baik nang bisa aja nang sedang aja. Ikam sama mewah HP pulsa tetap sih itu juga. Lubang belahin. Aku juga ini jarang mengikuti HP. Kenapa? Orang banyak bertapung lewat SMS, menjawab SMS itu dah banyak luput kan weh. Mun bapender kayak ini nyaman nah, mun SMS itu ngalih menyusun kata tuh tapi bisa tulisan kok udah bagus. Ada yang nyamannya menyusun konsep kan, mun bapender kayak ini nyaman nah berduaan bertigaan berempat bapender, mun menyusun tulisan ngalih. Salah paham kan orang, tertinggal kan cucikannya, hana mencipik, timbul lain artinya. Nah, timbul orang bingung pahamannya. Itu bisa aku jawab ya, jadi di lorong bertapung lewat SMS aku tapi menjawab. Kenapa orang? Oleh right? Kenapa berguna HP aja? Ada nang asal cukup aja HP itu. Ada perlu nang pinanuan wah. Aku mulai HP murah sampai HP larang ku bisi. Tapi kalau pakai. Mudah-mudahan terutama kita anak-anak muda, generasi muda, jangan mengalihkan kuitan gara-gara dunia. Kesian kuitan mau di bawah pohon jambu. Bikirakan tagihan income nang pina kelewat batas. Sian sidin kepala sidin sakit, hati sidin pina kacau, galau. Nah itu lalu 4 tay 2 bebelas sungkawa bujuran sian ya pindah kali 3 sian 4 juga berpikir mau kayak nang model kayak ahli pikir benar kan sian abah bahuma latak belakang sidin betagi HP black baras
yang paling larang harganya berapa? 12 juta. Ya Allah, jangan abah 12 juta nak. Padahal seolah ulun bae mun kada HP 12 juta. Ya Rasulullah, jangan kuitan di mana dapat 12 juta. Banih nang kita katam nang ini dijual paling gancang 5 juta sekarang kita hidup. Ika mana dapat lagi 12 juta? Ka mana aku mencarikan? Pokoknya carikan bila kada dapat ulun cucul rumah. Ini kemasukan dunia sudah. Nah oleh karena itu lagi halus sudah dididik anak ini jangan tamakan virus dunia. Seadanya, secukupnya, dan cukup itu kada perlu banyak. Cukup itu kada perlu banyak. Bujuan. Apalagi pulang nomor 2 setelah cukup sehat. Nomor 1-nya halal, nomor 2 cukup, nomor 3 sehat. Ya udah, ada perlu mewah, makanan mewah, ujungnya garing. Mbah, arwana yang dimakan setiap hari, mewah loh. Seminggu makan arwana naik kolesterol, kepikiran jadikan duitnya, darah tinggi, jadikan duit kada dapat. Nah mudah-mudahan kita generasi muda jangan ada masalah di kehidupan dunia. Maksudnya bilanya kita diberi sugih alhamdulillah, bila diberi miskin husnuzon. Asal Allah ridho aja lawan kita, biarang hidup kada kaya orang. Asal Allah ridho ada apa daripada sugih mewah banyak penyugihnya di kampung tapi Tuhan kada ridho indah. Nang penting itu hidup asal diridhai Allah. Jadi kada bisi masalah hidup adalah bisi masalah. Sugih kada apa-apa, miskin kada apa-apa, kada ada masalah sudah. Nah gara-gara mewah dan sugih ini, gara-gara canggih dan hebat inilah yang membuat kita hidup dapat masalah. Mudah-mudahan jadi nyaman beribadat. Maka di dalam Minhajul Abidin, orang yang hatinya ada berisi masalah dalam keduniaan, 2 rakaat dari orang ini lebih afdal daripada dunia dan isinya. Sembahyangnya tuh nilainya lain daripada orang yang berisi masalah. Takutan miskin, takutan kada beri takutan itu kan masalah. Kalau tah masalah lah. Waktu subuh sudah takutan miskin, apalagi miskinnya datang makin nyaek siup lalu. Berarti hatinya ini bisi masalah. Lantaran bisi masalah, Allahu Akbar, kada khusyuk sembahyangnya. Orang bisi masalah, orang bisi takutan, kada ada khusyuknya. Kenapa jadi kada khusyuk? Ada takutan, ada masalah. Kalau kada bisi masalah, kada bisi takutan, insya Allah Allahu Akbar, nyaman benar tukang sembahyang. Orang ada bisi masalah. Nah itu tadi kenapa dunia itu musuh bagi Allah, karena orang gara-gara hendak kasugih pada yang lain, gara-gara hendak mewah pada yang lain, lalu kada sawat lagi beribadah, kada sawat lagi memaraki Allah. Jangan memaraki Allah, memaraki anak kada sawat lagi, sibuk. Adapun makna seterusnya bagi aulia Allah, maka bahwasanya ia berperhiasan bagi mereka itu dengan perhiasannya. No, datang kemewahan, datang kecanggihan, datang kesugihan, dan hendak meratakan ia akan mereka itu dengan keelokannya, dengan kebaikannya, hingga menelan mereka itu akan pahit sobat. Gara-gara dunia bermewah, gara-gara dunia bercanggih, gara-gara dunia bertambah sugih, para wali ba'arit. Nah ma'arit itu sabar, sabar itu pahit. Semalam kada ada berpikir ma'arit ke mall, nyemolnya ada, kada bab ma'arit ke mall tuh kada. Semalam hendak ke HP larang, kada ada. Kenapa? HP larangnya kada ada juga. Imbah cungulan nang mewah-mewah, imbah cungulan nang canggih-canggih, nafsu nikan mengelepon, hey, ada barang baru. Orang wali sadar di kalaunya kuping putih, ini kada tuntung karena ada ulangan kecanggih. Sadar hubungannya. Karena ada ulangan kecanggih, baik kok arit ya bubuannya. Ma'arit itu kan beban, tapi mereka senang ma'arit. Kenapa? Karena sesungguhnya dengan itu mereka menjadi lebih dewasa. Nggak ada tampaan itu, ada tahu dewasa kada? Nggak tahan aja, baluman. Coba conglakan dulu, bujuran tahan. Nah itu ngarannya lulus. Jadi datangnya kecanggihan dunia, datangnya kemewahan dunia bagi aulia adalah ingin membuktikan diri mereka. Apa hendak mewah, ada apa hendak sugih, apa hendak cukup, apa hendak syukur. Santai aja. Nah terus urusan orang-orang yang mengikuti mewah dunia itu salah lah. Ada, asal jangan takutan miskin. Ayo aja. Asal jangan takutan fakir. Siapa yang nyalahkan? Cuma biasanya bila akrab lawan nyaman, akrab lawan mewah, akrab lawan sugih, takutan miskin. Ini nang salahnya. Sayyidina Abu Bakar orang sugih, tapi kada takutan miskin, habis malah harta dibagikan. Kada takutan miskin. Sayyidina Umar orang pemurah, Abdurrahman bin Auf orang pemurah. Para aulia Allah terutama dzurriyyatnya Rasulullah asbaha ghaniyan wa amsa faqiran. Mereka pagi hari dapat rezeki yang banyak, sebelum tidur harta sudah habis dibagi. Kada takutan, kada berduit. Ada kita biasanya nih tapatuh. Nah tapatuh, tahu lah tapatuh. Tapatuh bermobil mewah betul sasukan. Kan loco lah. Salah apa betul sasu ya? Atau bojek, gengsi bojek ya. Kenapa patuh bermobil mewah? Nang salah tuh gengsi bojek ya. Amun mobil mewah bojek kada apa-apa. Oh berarti kan dunia kada meracuni pikirannya, dunia kada merusak hatinya. Berarti kada
bisi masalah juga, mau mewah kayak mobil, mau kada kayak santai aja. Ini mah sudah mewah, timbul nang kada mewah, kada mau lagi. Nah ini ngarannya bahaya. Sidat mubalaghah, batasydid, bahaya. Patuh makanan mau Kentucky jataros sulungi sapat, asalnya sapat tuh makanan anu utamanya di kampung. Pokoknya bilangnya mau cari kepala sapat, tutup tumbuk makan. Pang sudah berduit makan kangen nih Kentucky kepala sapat disuruh lain lepel udah lagi. Wah, ini nang berbahaya. Ini nang salah. Amunnya mewah-mewah jangan disalahkan dulu. Cuma biasanya hati-hati, takutnya takutnya kena sihir dun. Nah oleh karena itu ulun tadi andak diri di tengah-tengah aja, nang santai aja. Jadi kan takutan tercabur. Nyala, nang santai aja. Santai. Jelas kan? Kesian para wali, kesian para ulama orang soleh. Ada bab ma'arif, asalnya ada bab ma'arif kesian. Medunianya ada cuma, salinya cuma, jakanya di kampung tuh lah nih maaf benar nih contoh aja pak. Lelakian ini kan ada apa dulu, santai aja di kampung tuh, dia bebuhan palir wara. Lelakian aja, cungol bebinian 2 iko. Ini nang malah daur kampung. Seberataan ma'arif lawan nang di dalam selawar. Gara-gara ada alu-alu. Nah, jangan ada bebinian, santai aja. Ya lah, misal ini misal. Artinya jangan ada dunia nang mewah, santai aja. Mulai bahari itu santai aja, ada belampu santai, paling kencang lilin. Lilin paling minimal sudah, jangan bila pajak lilin tuh mancap bini ambil korek, sekalinya mah ambil ampun laki. Karena dicucul bini sudah, oh jangan laki ampun kok. Dikira bini kepala lilin, sama. Jadi jangan laki lilin tuh mulai batali ampun kok ada. Jujur juga, jangan ngirit lilin lawan kepala ampun laki. Nah, santai aja bahari itu. Dudukan di muka rumah bapak aja lampu, tapi di sini aja. Rokok lawan obat nyamuk, kopi, penderang nggak melihat muka. Santai aja, tidak ada masalah. TV pengulaan hadir di kampung, diandak di satu wadah. Dudukan, paling kencang siaran berita dalam berita. Jam 11 aja lampu berikan, bikin bemasin. Dunia ikan. Nah jelaskah? Mudahan kita aja nang menyudahi dunia nih. Menghendak kesugih pada orang kita kalah, menghendak mewah pada orang kita kalah. Karena kecanggihan dunia semakin hari semakin bertambah. Ada kesasahan kita, peluru habis mati ya. Peluru habis mati ya. Jadi turuti wali-wali aja sudah, Arif. Nah, santai aja, udah apa-apa. Nyaman nang santai kayak ini lah, santai. Santai aja. Yakni mereka akhirnya menyandang kesusahan sobar pada memutuskan memagat akan dia dunia dan menjauhi akan dia. Bukan para aulia itu orang yang kada tahan, nang tahan aja berpikir mengikuti mewah, nang tahan aja berpikir mengikuti anu sugih nang labih, kita nang kada tahan di bokoyok. Kacaloboh pintaran, kacaloboh. Dan makna setru bagi setru Allah kurang kafir dimusuhinya dunia. Maka karena ia memasukkan bagi mereka itu di dalam segala kejahatan dengan tipunya dan perdayanya, dan memegang ia bagi mereka itu dengan jaringnya hingga percaya mereka itu dengan dia. Orang kafir pulang kesian nang, jangan orang kafir, orang Islam aja kan nang bungol menganggap sudah dunia segala-galanya. Ada duit abang disayang, tak ada duit abang ditendang. Duit abang sampai ada nang ucap bila kada berduit hidup kada nyaman. Sampai berpengaruh pulang melebar pengaruhnya, ada wani menyekolahkan anak ke pesantren. Kenapa? Takutan kada makan. Pengaruhnya kamu bersebar terus gara-gara duit aja. Jangan orang kafir, orang Islam ini itu juga sampai sibuk aja terus mencari duit. Maka menipu ia dunia akan mereka itu pada saat bersangatan berkehendak mereka itu kepadanya. Nah, karena saat inya hendak benar lawan dunia, pas ada awal lagi mendapatkan kadalah tersiksa. Hati hendak sudah, tapi kada kau menjangkau, dunianya buka. Yaitu pada ketika ajal datang menjemput. Yakni bila itu sangat kasih sudah mereka itu kepada dunia, membawa ia kasih kepada dunia tadi kepada celaka mereka itu sebenarnya. Dan akhirnya memasukkan ia dunia akan mereka itu ke dalam api neraka. Na'udzubillahi minha. Jadi dunia ini kada kawan nih, hati-hati berkawan nyamannya dunia, sugihnya dunia, mewahnya dunia, hati-hati gitu aja. Hanya orang-orang yang bisa selamat, kada bertahan yang selamat. Hati-hati aja mun salah ada, cuma hati-hati. Allah. Satu berkendaraan, ampih sudah bersepeda. Bahari di hulu sungai itu tidak turun bersepeda, bujurut, rakyat beginian, sekolahan. Sepeda nang mulai ponik, MMX, apa? Wah ini pinanya nanggubuhan sekolahan kendaraan sudah. Ayo. Maka wani mancam wani pitan babian bila ada nukarakan kendaraan belum ada sekolah. Ayo pulang. Hebatnya dunia Melayu. Bahari berjalan aja sekolah. Paling gancang bersepeda. Batu pulang, naik pulang ke kendaraan. Kadang menutup kemungkinan nantinya suatu saat sudah SMP harus bermobil. Kasihan. Mencari mobilnya itu berapa?
dunia membuka jalan pulang karibit pulang dapat airnya dunia. Nah, lebih dari itu masalah berkembang. Ada orang kada kawan nukar mobil tapi inya pintar, sekolah di situ, berjalan aja kasihan, ada diherani oleh kekawanannya. Kenapa turun sekolah kada bermobil? Ayo, kayak apa inya? Hendak bakawan kada diherani orang, kada bakawan tiap sekolah di situ. Inilah dunia, yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Sanggup memisah orang yang harusnya bakawan timbul terpisah. Gara-gara kenyamanan dunia, kemewahan dunia, kecanggihan dunia. Jelas? Paham? Nah, bagus saya sekolahan ini berpikir jangan menampilkan mewah, takutnya kena nang kada kawan ukar mewah minder timbulnya kada mau sekolah gara-gara disambati. Maka nang utama tuh dunia pendidikan, bukan dunia kemewahan. Yang penting anakku sekolah dan pintar, bukan menampilkan kemewahan. Menampilkan kemewahan aja inya turun sekolah gelang jam larang, mobil larang, inya namanya nyupir pulang, gurunya jadi sepeda unta, inya sudah bawa mobil mewah diserempetnya pulang guru. Menampilkan kemewahan aja kada fokus ke dunia pendidikan, lalu kada nang pintarnya. Apalagi pulang sudah mewah itu biasanya duit di tangan sudah, tapi berpikir lagi mencari ilmu nih. Kenapa kada tapi berpikir ini ada duit. Arahnya orang nang anak petani kadang-kadang cangkal sekolah, kenapa ini berpikir ini harus dia dapatkan sebuah nilai tinggi. Kenapa ini perlu lawan ilmu untuk apa? Paling kada begawi abah sudah abah miskin ini barang lagi jangan nang dahulu nang cangkal sekolah nang bubuhan nenek nang sudah banyak disiplin kada cangkal lagi sekolah, malah inya kawa bang mah kapalnya naik kelas naik tapi umur. Ayo, nah ini mudah-mudahan kita bagaimana memahami dunianya. Menyasar kada kasasahan, kada kebatisan, kada batisnya kita. Nang santai aja, nang ini sudah normal aja. Tapi bagamis pulang jangan nang ano besurban sudah santai ya. Gelang jam nang seadanya gitu, nang asal hidup. Ini kada mewah tapi dikuncang-kuncang mati. Ya apa? Ada guna juga. Ya Allah. Nang asal ada aja tuh. Mudahan. Nah, nanti pikirkan ini kita. Nang penting itu lagi generasi muda. Awalan mereka itu sanggup untuk hidup di dunia ini cukup, lalu bebas. Saya begawinya cukup sudah. Hendak sembahyang nyaman, hendak berzikir nyaman, orang cukup, bebas waktu. Amun belum cukup karena hendak tasugih pada orang, hendak temewah pada orang, lantaran belum cukup, sibuk taros, lalu kada sawat berzikir, lalu kada sawat nuntut ilmu. Ini yang kita pikirkan masa akan datang. Di apa? Sembahyang nuntut ilmunya kada, luput kelak. Takuni rukun sembahyang berapa? 7 jenya. Napa-napa mukena ya nah. Ayo, buat mukena lang sajadah. Berapa rukun sembahyang? 13. Napa-napa kopiah, kacamata. Kenapa buat kacamata? Sembahyangnya pinapa saja bang berukuk bayi tidak rukunnya. Kada tahu ujar ulama wa man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Siapa beramal tapi kada berilmu, amal nang digawinya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudahan. Yuk, generasi muda nih. Ika mun hendak mewah kada tuntung, amun hendak kesugih pada orang kada tuntung, nang penting cukup. Sudah, nah isi waktu nang banyak ini karena cukup bang sudah nuntut ilmu, belajar rukun wudu berapa, rukun sembahyang berapa, rukun mandi wajib berapa, rukun mandi wajib jangan ada tahu, rukun mandi wajib berapa, kada tahu, buat sabun gimana? Ayo, padahal amun sudah cukup banyak waktu untuk kesibukan akhirat, amunnya rasa ada cukup nih namolah waktunya kebuang nih. Nah, sampai di dalam kitab Nasaihid Diniyah Al-Habib Abdullah bin Adawi Al-Haddad bilang, kenapa silaturahmi mulai hilang dan putus di muka bumi? Karena manusia telah sibuk mencari dunia. Kenapa jadi mereka sibuk mencari dunia? Karena hati mereka hendak tasugih pada orang, temewah pada orang, hingga tidak ada kesempatan lagi untuk bersilaturahmi. Padahal silaturahmi murah rezeki. Padahal silaturahmi memanjangkan umur. Lebih-lebih kita bersilaturahmi lawan nang tetuha, kita hormati orang nang tetuha pada kita, Allah akan panjangkan umur kita seperti orang yang kita hormati itu. Kan kita kada sawat karena apa? Buk ya sibuk. Terus Al-Babul Khamis fi Ta'atil Batinah, bab yang kelima pada menyatakan segala taat yang batin, yakni ibadat yang di dalam hati. Nah, ini mulai kita memasukkan aplikasi nang bagus ke dalam hati kita supaya hati kita ini bagus dan bersih. Model mewah juga hati. Nah, amun aplikasi kada bisi berarti ngarannya keseng aja hati itu kada bisi napa-napa. Jadi mun ada aplikasi nang bagus-bagus berarti hati kita mewah juga ngarannya. Sampai saking mewahnya itu hati kawa melihat alam gaib. Ya Allah, alat canggih belum menemukan lapisan langit ketujuh. Hati yang bersih telah melihat karena dibukakan hijab oleh Allah. Rasulullah di zaman belum ada alat canggih, Rasulullah udah tahu bahan langit pertama, langit kedua tuh bahannya apa, langit ketiga tuh bahannya apa. Bukan kasaf lagi, lakogotan ketika Isra dan Mi'raj. Kalau kasaf kurangnya di bumi tapi tembus pandangan ke langit pertama ke langit kedua karena hatinya bersih, itu kasaf. Ini menjajak Rasulullah lawan langit itu. Sampai Nabi menjajak pulang lawan surga. Surga itu bahannya apa, terbuat dari apa, bentuknya kayak apa. Semua itu beliau dapatkan karena hati yang bersih dekat dengan Allah. Bukan Tuhan segala rahasia Allah.
nya Tuhan yang ampunnya rahasia alam lu kasih dia. Nah kasih ku Muhammad, langit itu kayak ini, bumi itu kayak ini, laut pun Nabi pernah melihat. Ada kegampangan. Nah lalu berkembang kepada pengikut-pengikut Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, wali-wali yang di bawah. Sayyidina Ali datang Jibril alaihissalam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jari-jari Jibril ndak betakun nyawa ini, ujar Nabi pintunya ilmu dan Nabi gudangnya. Ndak betakun sebuah ilmu. Di mana Jibril sekarang? Oh. Jadi jari sini hadang dulu, cemang sidin ke atas sampai ke aras, lihat Jibril kededak, kanan cengang kededak, kiri kededak, belakang kededak. Jadi jari sidin nyawa bang Jibrilnya. Ayo. Artinya melihat cengang ke atas tuh melihat aras. Kita cengang ke atas beherai burung. Ya lain-lain lalu. Ini hati liga. Anten tak keberumahan lagi jadi siaran kamu. Nah memberasihi hati akan memiliki kecanggihan alat di dalam diri yang lebih canggih dari alat-alat canggih. Bisa mengukur laut dengan hati. Nah itu kelampaian ditanya oleh Belanda berapa dalamnya ini laut, seini presiden. Ingat apa percaya ukurnya maka pas. Canggihnya hati Datuk Kelampaian. Ada kegampangan maka sekejap gila. Ada nang salam ada tuk langsung. Tuh nang bakubah di Sungai Jingah, Rugi Mukti. Jalanlah sidin besi waras tiap-tiap banyu ada iwak. Belanda datang kupang dirinya di dalam buah nyior tuh ada banyu ada iwak ada di sidin buka dasar ada kan canggih loh. Canggihnya tuh bukan kasap saja mau ubah iwak ke situ setengah kamu ada kegampangan adalah pepuyo masuk ke buah nyior. Ayo datang di mana maka bono hawa masuk pepuyo ke situ. Canggih ya Datu Amin dihaga Belanda karena menentang Belanda habis-habisan sidin menentang Belanda sangit Belanda nah dibunuhnya. Mau cari habis mencari di buncur rumah di perumahan maka ada sekalinya sih bersembunyi di pasak tako. Nah halus saja pasak tako tuh awas ini mengetek rokok. Nah ada canggih lah ayo tuyul ngasih dinnya nah ada canggih lah kan ayo lu Habib Basiris kapal Belanda datang menyerang ke Basiris itu berlewat kamu bila mengganggu lawan kampung cabut sidin rodanya kayak apa sidin campur itulah kecanggihan namanya. Apa amalan sidin hati berhasil kalah alat canggih. Sebelum alat canggih hadir, sebelum alat canggih ditemukan, hati yang bersih telah dinyatakan alat yang paling canggih. Paling canggih alat hati yang bersih. Nah tuh dari karena itu berhasil ya hati. Ittaqu farasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Hati-hati dengan komputer hati. Hati-hati karena komputer hati yang bersih bisa menembus alam nyaman. Hati kelihatannya oleh hati. Kejadian yang masa lalu khawatir kamu oleh hati. Assalamualaikum, salam be. Tamu datang pada Habib Saleh Tanggul apa bal presiden anu BP minta amalan sugih. Oh gampang presiden aku bari cuma duitnya haram aku naikkan. Oh kada kawa beb cari nang sugih harus halal tuh dikepalaikan ke apa presiden hanya nembak buntut padahal itu baruan Habib Saleh canggihnya alat sidin tuh sampai tahu yang di dalam kopiah itu apa ya. Ayo berarti CCTV nya harap benar ini lo di daimahnya itu apa aja sini apa itu apa di sana kopiah kan ada bahabar kan ada bahabar cikung pulang datang minta amalan pas bulan puasa jadi bisa makan dulu nyaman puasa beb wah orang Islam harus puasa beb subuh tadinya makan apa bungol tak bisa banjar nih hanya jam 7 makan mie goreng pada puasa katakan sendiri. Nah siapa yang memberitahu Allah kemana memberitahu ke hati yang bersih berarti hati itu canggih benar sudah canggih itu ada di zaman Sayyidina wa Habibina Muhammad di zaman Sayyidina Adam di zaman Sayyidina Nuh dan nabi-nabi yang lain udah. Nah jadi salah kalau orang mengejar kecanggihan dunia. Sesungguhnya ada alat yang sangat canggih melebihi canggihnya dunia yaitu hati yang suci dan bersih. Nah berasihinya hati kalau ada gampangan sampai dalam kitab itu telah bertulis siapa mengurangi makan bujur-bujur kurang maka diberi kasab walaupun orang kafir. Wah tulisannya di kitab ada gampangan seorang pendeta di satu tempat dengan makanan kurangnya dia diberi Allah melihat apa yang tersembunyi. Datang orang Islam ini menanyakan ada nang ditangkunakan untuk mencari usaha di kampung orang situ takuni pendeta jadi jangan pendeta itu apa nyawa kesini bapak Tuhan nyawa nang menurut nyawa Islam nih nang memberi itu Tuhan nyawa Allah di kampung nyawa nang memberi itu juga kesini nyawa nang memberi itu juga bapak boyoyo kesini satu nang kedua bapak nyoba lading di pinggang nah ini melihat lading di pinggang padahal orang lain Islam kenapa makannya kurang. Nah tentunya batur mau makan kurang lalu kasap juga kasap kenapa peneng siup itu aja kan sebutin sudah diberi kasap Allah jawwi'u butunakum la'alla qulubakum tara rabbakum lapani parut nyawa kau akan melihat alam gaib saya ayo anak isi alat canggih kan ada betul tukaran ada sudah di hati andaknya
Maka urat-urat hati itu alat-alatnya sudah, bila dibarasihi diisi aplikasi-aplikasi tertentu, jadi mengodaknya lebih bagus, ada aplikasinya. Nah, merekamnya bagus, ada aplikasinya. Namun aplikasinya belum dimasukkan, ya kodakan nggak kelihatan. Kayak HP kan juga, semakin canggih kan HP, semakin banyak aplikasi terbaru. Nah, semakin karena jadi diperbaharui supaya lebih canggih lagi dikodakan. Kan itu Allah bahasanya. Nah, ini hati. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Harap pada dunia dan kecanggihannya. Nah, oleh karena itu Syekh Yasin Padang sidin itu ketujuh meisak rokok sisa apa? Nah, kita puni kenapa ujar sidin unda jadi berokok ini menutupi kecanggihan hati unda, karena unda bila ada berokok hati unda ini kawal beli lihat. Nah, ini nyamuknya jadi berokok, maka melihat itu terang jelas, kada ada samar-samarnya, lalu dibawa berokok sisa lurus. Saya Yasin Padang ahli sanad sedunia, yang megang sanad lengkap sedunia nih. Allah berikan kelebihan kepada saya Yasin. Bebinian-bebinian tuh nampi makan kurang, minum kurang, apa kurang, masalah datang silih berganti, kan ada dibalik Tuhan kelebihan. Nah, cuma karena ada berguru lalu melihat alam sebelah, lalu melihat di mana amas, di mana ini, di mana itu, kok bertetangguh, lalu jadi bertulisan di hormat tabib mujarab. Nah, kenapa jadi timbul? Orang jangan timbul nyak ada berguru Bang, nyak ada berguru. Nah, ini Bang berguru ada namun bimbingan. Nah, jadi ini bab menyatakan membaiki hati. Ayo teman-teman sedikit. Nah, tetapi oleh muhai saudara kami yang menuntut akan negeri akhirat bahwa murad dengan batin, taat yang batin itu segala perangai yang kebajikan dan sifat yang kepujian, dan murad dengan maksiat yang batin itu segala perangai yang kejahatan dan sifat yang kecelaan. Seperti yang telah lalu segala sifat yang kecelaan itu pada bab yang keempat, dan sifat yang kepujian itu yaitu seperti yang disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullahu taala di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, yaitu kena 10 perkara. Pertama, kena bertaubat, masukkan aplikasi taubat. Kedua, khauf, ada tapi wani lawan Allah taala melanggar aturan zin. Ketiga, zuhud, ada tapi melelek nang lain, teputan berselingkuh lawan nang lain. Allah tuh Bang sudah segala-galanya nang dibari Tuhan ini disyukuri, nang kada dibari jangan tapi dihual Allah taala, zuhud. Keempat, sabar, jangan hamuk, jangan menggerunung, jangan sangkal, apalagi mahual lawan Allah taala. Kelima, syukur, selalu berterima kasih walaupun sedikit tetap berterima kasih. Ikhlas, ada mengharap apa-apa, enak penjelasannya. Ketujuh, tawakal, berserah diri kepada Allah, mendiculungi Tuhan apa aja senang senyum terus. Kedelapan, mahabbah, tumbuh cinta hanya kepada Allah. 9, ridha, selalu tersenyum walaupun apapun yang dijulungi oleh Allah. Ke-10, zikrul maut. Ke-7, lawan mati. Mati itu K7, bertukutan mudah K7. Kenapa? Karena mati itu diumpamakan akad pernikahan. Kan orang-orang soleh itu menganggap mati itu kayak akad pernikahan. Jadi bilanya mati terdapat lawan Rasulullah di kubur, terdapat lawan Tuhan di akhirat. Jadi model akad pernikahan K7, hubungannya lawan mati. Ada kita nih berpikir tukutan mati, jangan kawan yang lain dia berduduh dulu jalan. Nah, insyaallah minggu nang kena kita